Danki pa keda ku nos i awor nos informenan di Aruba. Sindikatonan na Aruba a entrega un karta na Vertegenwoordiging van Nederland in Oranjestad pidiendo mas klaridat pa loke ta trata loke gobièrnu ta splika i loke Sekretario General Raymond Knops ta bisa pa loke ta trata e rekortenan i sosten finansiero pa e isla. Josephine Albertus di sindikato Simar ta amplia. Nos ta kinanan ku pasobra ku nos a entrega un karta i nos por bisa nos a tuma nota siman pasá di e Rijksministerraad i nos a tuma nota einanan ku tur kos a wòrdu aangehouden ke men ora ei pa Aruba no tin financiële steun i nos a komprendé ku ta dor ku Aruba no ta kumpliendo ku sierto rekisitonan. I pa nos e ta hopi fastioso pasobra ku ora nos skucha gobièrnu òf nos sinti ku gobièrnu ta wòrdu bisá ku tur kos nan ta sigui tur kos pie la letra. Pero ora ku bo tuma nota òf ora ku a sali for Rijksministerraad no ta ta mesun kos. I nos kier klaridat. Pasobra nos tambe tin un vèlt nos tas, nos tin un responsabilidat na nan pa ora ku nan puntra nos algu nos por duna un kontesta. Dus nos komo un grupo di sindikato a disidí di konsipiá un karta i nos a manda e karta pa Staatssecretaris Knops unda nos ta pindiendo e klaridat riba e situashon. Pasobra ku nos tin 21 luna kaba ta kumpli ku e 12.6. I ora ei e ta hopi frustrante pa nos pa tende ku na otro banda no tin kumplimentu di gobièrnu di Aruba, anto esei ta buta ku ora ei nos no sa tampoko mas kiko ta verwagt nos. I nos kier klaridat pasobra nos tin ku sigui kana nos kaminda i nos kier pa ya e inhustisia ku ta pasando akinan no por sigui asina aki. Dus un bia mas pasei nos a konsipiá nos karta. Nos por bisa tambe ku 20 di desèmber minister di Finansias tambe a manda un karta unda ku sierto kosnan tampoko no ta kuadra. Awe mainta nos por a tuma nota di un karta ku Staatssecretaris Knops mes a manda pa Tweede Kamer i eidennan tambe tin puntonan ku nos ta bisa nan ta kontradiktorio ora ku nos tin ku evaluá ora ku nos sinti ku gobièrnu akinan i wak kiko ta wòrdu bisá riba dokumentonan. Anto pasei nos a bisa no, nos kier klaridat i nos a bin VNO awe mainta pa trese e preokupashonnan aki serka nan, pa trese e karta pa asina ki via nan nan por zòrg pa e karta yega na Hulanda. Un danki n'e koleganan di Telearuba pa e reportahe aki. Televidente y oyente nos ta pasa awor p'e noticianan di Sint Maarten. Minister di Salubridad, Desaroyo Social y Labor, Omar Otley ta indica cu e variante Omicron ta na parti Frances di e isla y cu tempo lo por confirma esaki na e parti Hulandes tambe. Su mensahe ta pa keda vacuna y proteha bo mes y bo famianan. Taken my booster shot last week Thursday. So for those that doubt, yes, I have taken my booster shot. So let me dive into it. We have 4,705 lab confirmed cases on St. Martin since the start of COVID 19. We are trending at 6 to 9 cases a day. The Omicron variant continues to spread rapidly and has been recorded in at least 89 countries to date. The new variant is responsible for significant outbreak at national level and will likely result in severe strain. I ask everyone, please, please, I'm begging, I'm pleading, let us stay ahead of this variant. We have detected the Omicron variant on French St. Martin. So reality is it is more than likely on Dutch St. Martin, just not recorded. I'm here to bring you the facts. I'm here to bring you reality. Well, I can't say facts until it's recorded, but I'm bringing you the reality. Let us stay ahead of this. It is proven that the booster shot takes you from 75 to 85% effective against the Omicron. This is a new strain that spreads rapidly. It spreads even faster than the Delta variant. So I'm asking for everyone's cooperation. I'm asking for the cooperation of the businesses, the nightlife. Ensure that we follow safety protocols. Tambe e minister a anunsiá e medidanan adaptá na entrada di e isla mirando e estado di alerta pa ku Omicron. Tambe e minister a anunsiá e medidanan ku gobièrnu di Colombia a emití pa ku pashèntnan no bakuná. Um, a negative test. With that being said, we have to make some adjustments to our travel and entry requirements. As of January 1st, 2021, Unvaccinated persons will require 2022, thank you, Minister. 2022, unvaccinated persons will require a 48 hour PCR test maximum. While persons who have received both doses of the Pfizer or approved vaccines will require maximum 48 hour PCR test or a 24 hour antigen test. So if you have been vaccinated with both doses of Pfizer or any of the now approved vaccines, you need a 48 hour PCR test or a 24 hour antigen. Persons who are 18 and older and have taken their booster shot will be able to enter St. Martin without testing. Persons 17 years and younger who have taken two of the Pfizer vaccine or any of the approved vaccinations can enter without being testing. So the protocols that stand will remain for 17 and under. This is due to the fact that we do not at this moment administer the booster to eight to under 18. This is a serious message. As you know, we depend on Colombia for critical cases, whether it's trauma or whatever it may be. Colombia has stated they will no longer accept patients who are unvaccinated. I spread this message to the public. I am urging you because now this can save your life. It's not only about COVID, it can be a car crash, it can be heart complications, it could be aneurysms, anything. Colombia will no longer accept you if you are not fully vaccinated. Televidente di Dutch Caribbean TV i oyente di Bos di Boneiru, danki pa sintonisá Notisiero Estelar di awe djaweps 23 di desèmber di aña 2021. Pa ami tabata un plaser pa ta pa awe nochi i mi ke invitá bo pa keda den bon programashon di Dutch Caribbean TV. I por último, televidente i oyente, no keda mi nada otro ku deseá un felis anochi, felis dia di fiesta i laga nos bisa te e próksimo biaha. Chao. Flow Curaçao a presentá e notisiero estelar di Dutch Caribbean TV.